Un di e caranan nobo tambe cu nos ta mira den politica y den Parlamento ta señora Sonali Fernandez Acosta. Conta nos, conta cu emocionnan. Wel, feliz dia na bo oyentenan y tambe televidentenan. Sigur cu si, hopi contento, emocion, mas cu tur cos si, honra. Mi ta hopi honra di por forma parti di esaki, tabata un ceremonia bunita. Manera bo sa, mi ta un politico cu a lansa mi mes recientemente, anto tog ora cu bo ta den un posicion asina kinan cu di biaha bo ta haya e oportunidad Pa drenta Parlamento bo ta sinti bo honrá i bo ta sinti ku bo a haña un señal pa bai i sirbi bo pueblo i lokual ku mi ta bai hasi tambe. Ki ta e puntonan di salida di señora den Parlamento? Kiko lo hasi otro? Bon, bo sa otro mi no por bai bisa. Mi lokual mi por bisa bo ta ku mi lo kuminsá, mi ta papia pa mi mes, mi ta kuminsá ku eduká mi mes mas ku por. Sigur update mi mes riba tur lokual ku ta going on den Parlamento, tur lokual ku a bin ta pasando e ultimo añanan aki pa mi por tin un idea. I di einanan sigur sinta ku hendenan, instansianan, ekspertonan konserní ku e topikonan aki i di einanan forma mi forma mi mi mesun opinion i asina tackle esaki traha un lista di prioridat i kuminsá ku akshon kual ku mi ta wardando. E proseso di e formashon ta kanando, pero nos por kisas dislumbra señora den un funshon ehekutivo komo minister? Wèl, bo sa, esei si ta algu ku mi ta pensa ku nos mester lag'el den man di, den kaso kinan di nos lider di nos partido. Ami tin tur konfiansa den señor Eman. Señor Eman a pone un bon tim den otro, ku profeshonalnan, ku hóben i tambe ku eksperensia, i ku a logra ku ta ta positivo e resultado. Dus pueblo a aprobá esaki. Dus mi ta kere den formashon e no lo ta diferente. E lo pone e personanan ke ta pensa ku ta kapasitá pa kada funshon i ami den kual funshon ku nan pone mi, mi ta kla pa traha. Un kartera ku señora ta anhelá? No, mi no por papia di kartera pasobra ku pa mi lo mas importante ta awor akinan pa nos alineá ku futuro, pa nos yega na un gobernashon. Anto e ora a base di esaki, ora ku nos alineá ku otro, ku nos a sinta ku otro, ku nos por a diskutí diferente tópikonan di kada área, anto di einan si presentá e oportunidat, anto e ora nos ta nos ta evaluá esei. Pero unda ku nan pone mi un biaha mas, mi ta kla pa traha. Pues palabra di señora Sonali Fernandez Acosta kombersando ku nos aki for di sala di Parlamento, un di e karanan nobo ku nos lo mira aki den e sala.